Ko non woniri, ino woodi worɓe ko si a yewti ellaaji men enen worɓe ɓen, ɓen na suusataa ɓeyngu ma. La ilaha illallah. Si a wowli ellaaji ɗi wonduɗen ɗin yo ɓe accu, ɓe inna ma an a suusataa ɓeyngu ma. Ella alaa, Pullo Fuuta wo, huli daɗi no ɓuri suusi maayi. Huli daɗi no ɓuri suusi maayi. Ɓe inni ma ɗa huli reedu, absirtu. Kanko suusuɗo on, yo engage. Ko kanko tanƴinaa barminte, ma warete, ma barminay, ma ware. Kono an on hiɗa ɓuttin. Yumma ma noddataake convocation, baaba ma noddataake convocation. Ko nasiha. Kala nanɗo nasiha on jaɓi, alhamdulillah. Nanuɗo salii woo kadi, ko Allah daali kon, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." Peewal ko e juuɗe Allah woni. Fewnoowo on ko Allah. Ko mi innata en musiɓɓe julɓe en fof men. Annden en wuurii seeɗa, en maayay poma. Hannde en fewndike jamaanu mo tawata ko jamaanu hulɓiniiɗo. Mo bee no woni mone oya. Mo bee no woni contre oya. Mo bee yiɗaa yi'ugol ka musiɗɗo mum heɓata. Mo bee yiɗaa yi'ugol ka musiɗɗo mum ɓantoto. Si Allah subhanahu wa ta'ala fewtini ɓernde maa nden e anndintingol siɓɓe maa ɓe daro en na poro, on no jooɗii ɗoo e wowlugol Facebook, bimbi e kiikiiɗe e waajagol, a inna ɗum naɓi mo leyɗe Porto. Ɓe yejjitiino a maaya e an tun, surreɗaa an tun. Ɓe yejjitiino ɗii galleeji ɗi ɓe darni, ɓe yaltinte e majji. Ko ko ɓe waɗi ko moƴƴi kon tun ɓe tawoyta. Ko non Allah daali subhanahu wa ta'ala: "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ji'a yawma izin bi jahannam. Yawma izin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati." Ma maana qaddamtu? Mi golliino ko mi wonnoo ka aduna fii laakhira an on ɗa. Haa ɗi galleeji. Ɗi galleeji ɗi wonɗen e wartanagol ɗoo, e yaltina en e majji. Ɗi miliyonji ɗi wonɗaa e marde a ittataa sadaka, ɗin ko ronooɓe jeyi ɗi. Miskiinaaɓe no ka hoɗo mon, ɓe alaa hay coggu bireediwal. A wallini miliyonji ka banka. Miskiinaaɓe no ka mon, hay toolwal ɓe maraa, hay suudu huɗo ɓe maraa. Soodi hectareji, hectareji wallini. Woɓɓe ko ɓe mari kon, julɓe ɓen nafitorta. Hay kamɓe déjà ɓe nafitorta. Ɓe woni e sonja bimbi e kiikiiɗe. Ɓernde maɓɓe ɓutta. Fii honɗun, ya Abdallah? Ɗa jogii galleeji, ɗa jogii miliyonji, kono ɓernde maa nden ɓutta. Ko fii honɗun? Lanndike ma jaabola. Wallahi, musiɓɓe julɓe, goɗɗo so jogaaki anniyee moƴƴo, foototaako haa o maaya. Si goɗɗo jogii ko wi'etee ngañaneendi e heen, oo neɗɗo ɗoo, o fowtotaako hay si mo cippude e hoore miliyonji. Ko ɗun waɗi si ɓe wi'i oo neɗɗo jogiiɗo haasidiyaagal, oo neɗɗo jogiiɗo haasidiyaagal, mo yiɗaa nande ka innde siɗɗo mun wooletee ko moƴƴi, mo yiɗaa nande ka siɗɗo mun ɓantii, mo yiɗaa nande ka innde mo o jeyidi ka wooletee ko moƴƴi, oo neɗɗo fowtotaako aduna. Himo weltora janano, kono o weltortaa mo makko on. Ɗun ɗoo ko ngañaneendi. Oo neɗɗo ɗoo fowtotaako aduna. Je vous jure, mes sœurs et mes frères. Nit warul am xolu soxor. Nit da nga war a doon nit ku am yërmande. Da nga war a bëgg sa mbokk. Sa mbokk na la gënal kenn ku nekk. Waaye gis nañ tey sa mbokk muy sa premier noon. Ki la gën a bañ, ki gën a bañ nga réussite, nga am dara, sa mbokk. Li ci gën a bari. Ñu néew si sa mbokk yi ñoo lay bëgg. Ñu néew si sa mbokk yi ñooy bëgg nga avancer, nga tekki. Kon nag mbokk yi, seen secret yi na ngeen ko garder pour yéen, bu leen ko wax kenn. Ndax noon yi bari nañu. Tey da ngay wax sa mbokk dara loo xamante ne xam na li amal na la njariñ, da lay décourager. Tey nii lii bu ko def, lii bu ko def. Lii bu ko def, ndax xam na ni boo ko defee dinga ci am njariñ. Moo tax nit dafa war a téye làmmiñam. Hannde wallaahi mo jogaaki ngal ɗemngal mum wo, o naatay e fitna. Sabu a fewjinoto e goɗɗo o bonnane. Fewjinaa e goɗɗo o décourage ma. Fewjinoɗaa e goɗɗo sikkaa ko giɗo ma, o bonnana ma haa bona. Ko ɗum waɗi musiɓɓe julɓe, mo jogaaki ngal ɗemngal mum wo, wallaahi o ninsitay. Nelaaɗo no maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Kala laatiiɗo no gomɗini Allah, gomɗini ñalɗi sakko, yo wowlu ko moƴƴi maa ɗo fanke. Abubakar Siddiq, ɓe tawi mo jogii ɗemngal makko ngal, ɓe inni mo ko honɗum, o wowli ko ngal ɗemngal woni e loorude lan. Ko ngal naatta lan ngal jana, ko ngal naatta lan yiite. Hannde ko ngal ɗemngal ma bonnanay ma, ko ngal moƴƴinanay ma. Jogitoɗen ɗenɗe men, wota en yewtu wonɗo o gondooji men ɗin. Goreejo maa ko welduɗon wo, ko sikkuɗaa ɗon weldu o gondooji ko on to ta wowlan mo ɗi. Ko minnu maaro ko ngoo nano maa, ngoo nano maa, gondooji goo suudu nano maa ngoo. Ko nasiha non. Woɓɓe yiira façon goo, woɓɓe nana jaɓa faama. Wallaahi no yurmi. Hino yurmi. Hino yurmi. Nde goɗɗo no nodda ma, ini anga darnaali taho. Pourquoi so darnaali a soodnay mo terrain? Ini anga waɗaali ɗum ɗo taho. Anndugol. Maree gunndooji mon ɗin. Ayɓe ɓen ɗuuɗi. Siɓɓe maa goo no ton, wallaahi ko ɓe paaka ñaari bor, ko ɓe laɓi ki mbelndi ɗiɗi. Ɓe faaminay, ɓe aanan ma. Hara ko ɓe yi'i a réussiraali kon, ko ɗum ɓe wiirude weltaare ka ɓerɗe maɓɓe. La hawla wala quwwata illa billah. Kono ko Allah woni arkisoowo. Fii a heɓaali taho, ta taƴo. Fii fow darni an a darnaali, wota taƴo yurmeende Allah. Ñande goo Allah subhanahu wa ta'ala okkorte. Inchallah. Ko mi wi'ata en tun, en fow mo bee yo maru secret mum on. Secret maa on, wota wowlan mo hay gooto. Wowlan mo ɓernde maa nden. Barakallahu fikum. Si vidéo on weli, on partage mo. Miɗo anndi non no gasa o welataa buy. Ay ko goonga, buy yiɗaa goonga. Si o weli, on partage mo, abono ɗon ka page men ka ngesa. Barakallahu fikum. So o welaali on kadi, accee mo no yiiruɗon mo ɗon non o feƴƴa. No gasa woɓɓe goo yiɗa, inchallah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.